ХӀара дешнийн совгӀат лерина ду шен цхьаъ бен воцчу дуьненан мехочу ненавешин Мухьаммадин. И винчу денца даггара декъалвеш, йиши йоӀ яра Аминигара. Дуьненан мехо аьлча харц хир доцуш, дикаллех, дог цӀеналлех а вуьззина вехаш верг, сан хьоме, цхьаъ бен воцу ненаваша. Сан ца хилча йиш йоцург. Таханлера хӀара де хьо вина де хиларна, массо а дийнал сайн хьоме хилар къастош, даггара хьо дукха везаш, хьо лоруш йоцуш сан лаам бу-кх уггаре хазачу дешнашца хьо декъалван. Ненаваша, сан диканиг, адамашлахь дика цӀе яхана, хьайл дика адам кхин хир а доцуш, ма дика, ма оьзда адам ду-кх хьо. Ма къинхетаме, ма цӀена, ма комаьрша а кхоьллина-кх, Дала и хьан кийрара дог. Хьан диканаш дуьйцу хӀоттахь, дийцинера йоцуш дукха ду. Мухьаммад, сан дика ненаваша, хьо сайн волуш, ма чӀогӀа яккхий йо-кх со, ма чӀогӀа дозалла до-кх ас, иштта дика ненаваша сайн хиларна. Сийлахь волчу Дала тхан цхьаъ бен воцург, массо а вочу хӀуманах ларвеш, ца Ӏовжош цкъа а хьан къинхетаме кийрара дог, денна хазахетарш кхачош дахаре, могушаллица дуккха а ваха волу хьо тхуна. Ненаваша, сан диканиг, хӀара дерриге дуьне сайн делча а, хуьйцур вацара-кх ас хьо.